Ukrainlilerniñ çoqusı Qırımnı qaytarmağa ister edi. Bunı Haber siyaseti nazirligi tarafından keçirilgen soñki içtimaiy araştıruvnıñ neticeleri isbaatlay. Umumen 77 meskün yerde 1000 insan soraştırıldı. Vatandaşlarnıñ 86 fayızı Qırım yarımadasınıñ Ukraina terkibine qaytmasını istegeni aqqında bildirdi. 60 fayızı Qırımnıñ qaytmasına imkân bar olğanını tüşüne. Ealiniñ üçte bir qısmı Qırımnı Ukrainanıñ territoriyası olaraq saya. 19 fayızı onıñ mustaqilligi daa da yahşı bir saylav olacağı aqqında tüşüne. Yarımada boyunca ilk nevbette al etilecek meseleler arasında qırımlılarnıñ reintegratsiyası ve qırımtatar halqınıñ meselesi qayd etile. Bu reintegratsiyanı qolaylaştırmaq içün angi qarar alınmalı? Eñ rağbetlisi, naqliyat ağınıñ ğayrıdan tiklenmesi ve sıñırlav yolağından keçüvniñ sadeleştirilmesi. Bular insanlarğa daa da yaqın meselelerdir. Soñra Qırım sakinlerine memuriy hızmetlerni elde etmek imkânını bermeli. Tibbiy hızmetlerge irişimniñ sadeleştirilmesine 56% qol tuta. Ukrain aliy oquv yurtlarında imtiyaz şaraitlerinde tasil alınması da şu sırada tura.